Bu uyku testinde neye bakıyoruz biz? Mesela hastanın EEG'si çekiliyor aynı zamanda. Çene ayak hareketlerine bakılıyor, EMG'si çekiliyor, kalp grafisi çekiliyor, göz hareketlerine bakılıyor, hava akımına bakılıyor, karın göğüs solunumuna bakılıyor. Ya burada önemli olan siz apneye girdiğinizde kandaki oksijen satürasyonunun nerelere kadar düştüğü, bu satürasyon düştüğünde nabzınızın ne olduğu, uykunun hangi dönemlerinde apne yaşadığınız ve bu apne santral veya periferik nedenli mi, tedavisine nasıl bir yol izlemeliyiz? Bunların hepsinin ayrımına bakıyoruz. Yani bizim için uyku testi gerçekten altın standart.